Toruan Mas 40 tongtong, dohot peresmian Wisma Toruan Mas di bagasan sadari on. Hupangido hami ma tu saluhutna ni ontang ni suhut sihagogoon on, asa rap hita manangiangkon di bagasan rohanta, asa di bagasan hahipason nasida laho mandalanhon usaha Daun Mas on, mulai sadari on sahat ro di ari na naeng boluson nasida dope. Jala marhite hami tu acara syukuran ulang tahun Daun Mas 43 tongtong dohot peresmian Wisma Daun Mas di bagasan sadari on. Antong mardongan tongtong Debata ma hita laho mamungka nasa siulaonta. Tapuji jala tapasangap ma Debata parasi roha i. Marhite ende sian Buku Ende nomor 125 ayat 1 dohot 3. Dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Puji ma Jahowa hamu ale angka na mangkabiari Ibana. Sude pinompar ni si Jakob pasangaphon Ibana. Jala sude pinompar ni Israel mangkorhon Ibana. Puji ma Jahowa di goarna na badia. Puji ma Jahowa hamu ale angka surusuruanna, di na tinariongna soara ni hatana i. Puji ma Jahowa ale tondingku, na bolon situtu do Ho ale Jahowa Debatangku. Marpahean hasangapon dohot hamuliaon do Ho. Haleluya. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, mandok mauliate do hami di sadari on, di godang ni pasupasu dohot basabasam na hujalo hami di bagasan ngolunami. Buas do Ho mangalehon nasa na ringkot i, dirapoti jala diparmurmuru Ho, ndang hasuhuton tahe basa dohot asi roham naung jinalo nasida saleleng di ngoluna. Diiringiring jala dipargogoi Ho do nasida mamolus ragam ni hamaolon, parungkilon, arsak dohot na paet. Di balik ni angka na paet i, marsolisoli do na uli-uli, na tonggi, las ni roha dohot pasupasu. Diparrohahon Ho do di nasida nasa na ringkot, Ho di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta marende hina sian nomor 320. Martua ma baoa na mangkabiari Jahowa, na mamorok situtu di angka patikna. Binsar do dipartingoli hatiuron ni di halongangan. Sian ibana pardenggan basa, parasi roha ni jala na bonar. Mardohot ma baoa na asi roha dohot na palipiskonsa, parombotinsa ma angka hamaolon ni parombotinsa. Ndang tagamon goborti ibana saleleng-lelengna. Marbarita saleleng-lelengna do partigor i. Ndang tagamon mabiar ibana binahen barita hinamago. Na on do rohana marhaposan tu Jahowa. Marsitiopan do rohana, ndang mabiar ibana. Paima idaonna pamaloson tu angka alona i. Timbul marparbue ma sogot di bagasan hamagoan. Matua tolong do pinangido ni angka parjahat i. I ma sahatna. Matua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Pangoluhon panarihonon ni Debata. Sadari on marningot do hamu keluarga dipasupasu ni Debata, na mangaloas hamu pajongjong wismamuna on, huhut mangaresmihon di tingki on. Alai nang do tangkas on, hombar tu hata ni Debata na mandok: Ai ndang tarpauli ojak na asi, dungkon ni naung ojak i, i ma Jesus Kristus i. Ai dipauliuli do hamu di atas ojahan ni angka apostel dohot panurirang. Kristus Jesus sadari do. Jesus. Loshon hagoranmu na marpangido i anggo jolma di bagasan angka pitu jabu. Loshon tunas ni hau jetur do angka anakku humaliang hita. Antong hamu angka haholongan, ala naung boto hamu hian, jaga ma, unang tareta hamu. Dibahen halinon ni angka na so marhundul i, gabe madabu ma hamu maon sian hauthahamuna. Mangido do togutogu Jahowa tu jolo ni parjahat, alai pasupasu do ianggo undulundul ni halak partigor. Papistaan. Alai anggo jolma na oto, mansuasaehon sae. Binahen do gurban ni ulu, jomba angka parhau ni bagas. Jala binahen ni hagaleon ni tangan, hiris jabu i. Dao do dihalongohon ni Debata sian ho, molo tonggo ni ho tu halak na male. Jala diogihon ho tu jabu halak ni na dao dohot panangkarnangkar, molo diida ho halak na marsandara, gabe diogihon ho ibana. Jala ndang marparbue ho maradophon sibukna. Pangguna, sinok ma ibana. Alai na sogo hamu na mangoloi Jahowa. Sijalan angka ni oloan na ompungmuna, ida-ida Debata i, manang Debata ni halak Amori, nampuna tano na niingananmuna i. Dohot ise bagas i. Amen. Tapuji ma Tuhanta, mareka ma hita. Dipahoashon nasida di bagasan hahipason, marolopolop di anggi dohot tondi nasida. Holan 33 taon maringot nasida di bagasan sadari on. Asi ni roham sambing do i Tuhan, na pasahathon i tu ganup hami, nang tu saluhut hasuhuton on. Alani martangiang hami di bagasan tingki on Tuhan, asa pasupasu ma partangiangan nami on, na mamungka sahat tu na mamujung di bagasan dame dohot holong na siap i. Dalan nami ma on ale Amang mangkalashon, marolopolop, marlas ni roha hami. Alai na dihasahahon ma di goarmu na marmulia i. Martangiang hami tu Ho Tuhan asa ise na ro dohot na mulak sian inganan on, gabe tongtong di bagasan dame dohot holong na siap i. Martangiang hami ale Tuhan secara khusus di bagasan tingki on. Molo denggan Ho ale Amang pangarambohi, ulang paremean do i. Alai martangiang hami tu Ho Tuhan sabarang asi ni roham. Palambok ma ari on, gabe boi saluhutna huroha ro tu inganan on di bagasan las ni roha dohot olopolop na siap i. Antong pargogoi na bona ni hasuhuton, pargogoi saluhutna di ontang nasida i Tuhan, asa tarbahen hami marlas ni roha. Antong sahat tu Ho ma ngolu nami, sahat tu Ho ma ulaon nami, sahat tu Ho ma partangiangan nami on. Mangido do hami dosa parhorasan nami na mangihut i. Mangido tu hami di pangalangka. Di papaingan nami panggabean nami na badia do Ho, Amang, sesa ma i. Aut tu laho parasian ni roham. Jadi tama taruli hami manjalo pangurupion na siap i. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hita na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na paloas ma jo partingkian on nuaeng tabege laho umbege hata ni Debata di hita di las ni roha ni hasuhutonta di tingki on marhite di syukuran ulang tahun Daun Mas na pa-33 taon on. Alani i, na gabe hata ni Debata di las ni rohanta di tingki on, dipaungkuk ma i tu hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, na mansai ampit nang tu hadirion ni las ni roha ni keluarga dison. Sian Epesus bindu 5 ayat 21 sahat tu ayat 33, na gabe jamita di hurianta na bergabung tu PGI. Songon on ma hatana didok disi. Masioloan ma hamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Dioloi angka parompuan ma baoana i songon pangoloi di Tuhan. Ai baoa i do ulu ni parnihutana songon Kristus ulu ni huria i. Laos sipangolu daging i do ibana. Alai songon pangoloina di huria di Kristus i, songon i ma angka parompuan maradophon baoana be di na saluhutna. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i. Jala dilehon do dirina humongkopsa, asa diparbadiai, dung diiasi marhitehite na mandidihon aek di bagasan hata i. Jala sangap do dipadiri di ibana huria i, so marlindang, so marhilingking, manang marhahurangan dia pe. Asa badia tahe jala so hasurahan. Songon i do patut haholongan ni angka baoa parnihutana be, songon dagingna sandiri, na mangkaholongi parnihutana, dirina do hinaholonganna disi. Ndang dung dihosomi jolma dagingna, diparmudu-mudu do jala dipaidu-idu, songon pambahen ni Kristus tu huria i. Ai ruas ni dagingna do hita. Ala ni i, tadingkonon ni halak do amana dohot inana, mangangkupi dongan saripena, alai tu Kristus dohot tu huria i huhonahon. Alai sandok ganup hamu masihaholongi parnihutana be songon dirina, alai dihabiari parompuan i ma baoana. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tarlumobi ma di amang Sitampubolon rap dohot inang boru Napitupulu na marlas ni roha di tingki on. Tontu naung dipaambit nasida do ra tu minggu on di las ni roha on, tongon ayat sadari on. Tontu berlatar belakang do motivasi, berlatar belakang do nang ganup hadirionta laho marnida ganup na naeng parsinonduk di tonga-tonga ni ngolunta. Jala i dipenuhi dengan proses, dimulai dohot proses i. Ndang adong ra di tonga-tonga ni ngolu ni hita jolma na marrumah tangga, disi dibereng parompuan, ito, olo waktu sampai na adong saripe hita. Tidak mungkin, perempuan itu pun tidak sebodoh yang kita pikirkan. Na pasti adong tahap prosesna. Ndang huboto songon dia mulana amang Sitampubolon, Ompu Sipatintua on, na jolo i tingki i laho manandangi inang boru. Balas hallet niba on surat niba na las roha, tor dibaen do di toru ni bantal, tor diumma-umma do torus on. I do. Na pasti berlatar belakang do, jala berusaha do sada baoa mandapat yang kusayangi. I do. Ala memang angka hita baoa gombalna luar manandangi au songon dia. Jala memang angka na uli do dipatuduhon. Angka na uli. Ndang adong na mambaen angka na roa patuduhon hadirionna molo laho manandangi sada parompuan. Saripeon i kan, i do pandidok, na olo do ho manganju-anju ibana di tingki hagaleonna, tung so mura humura ida ma. Songon dia be nang di angka pangalaho i. I do kan di tingki poso. Tartungtung inanta i. Aha didok amanta i? Sakit saya. Inna do kan? Tingki mardongan-dongan. Alai dung saut, tartungtung ma inanta i, aha didok amanta i? Siakan-akan angka parompuan on harana ni tuho. Jadi na sigadison angka parompuan on, diperjualbelikan. Siakan-akan bisa diperjualbelikan. Unang negatif jo tu angka parompuan, molo angka parompuan gabe ni tuho. Dohot keluarga ni dongan tahatai. Ala ni i do ra, taida disi tontu posisi ni lengkap disi. Kembali kepada posisi masing-masing. Posisi suami, suamilah. Posisi istri, istrilah. Ala ni i do tombak daripada keluarga itu sendiri tidak boleh timpang. Ndang adong istilah mandok ama i do tombak ni keluarga i, ise mandok. Molo so adong angka ina i, hancur do kan? I do ra umbahen na di las ni roha ni keluarga dison, di amang Ompu Patintua dison. Tontu ala na saroha sapingkiran do nasida laho padimun-dimunhon keluarga nang di tonga-tonga ni usaha nasida on. Jala i do ra hubere nangkiningan ombus-ombus mulana. Dalam arti, adong gombaran disi mangkalashon na sian na gelleng tu na metmet, sian na gelleng, sian na metmet tu na balga. Boasa boi songon i? Tontu ala dos roha ni ama dohot ina laho padimun-dimunhon keluarga i, mangalului angka pandaraman di tonga-tonga ni ngolu siganup ari. Na marlapatan, adong disi roha na marsipangurupion. I do ra gombaran i na nidaon. Ombus-ombus mulana. Sian na metmet gabe balga. Alai ala ni aha? Ala boi peranan ina i laho manimpan, boi peranan ina i laho mamangke ganup dipasupasu ni Debata dan dipasuasaihon. Ala ni i ma sada gombaran ni ina soripada, tontu sahali malo marpangontik, malo marsidabudabuan di tongatonga ni keluarga. Songon i nang tersimpang inang sian ama, ndang dipasuasaihon na niomona songon di epistelta nangkiningan. Yakin ma hita damang dohot dainang, molo tapasuasaihon do ganup angka na taomo di tongatonga ni ngolunta on, boha ma parjadini i? Alai do angka ama nuaeng, ibana na sinarina sian tu keluargana, masuk tu keluarga. Sada do hita angka amang disi. Gajinta dohonon ma jo 100.000 do. Alai di hita isi 100.000 i nga 80.000, holan 20.000 do masuk tu keluarga. Alai sai tadok ma hita, ama i do ulu ni keluarga. So binoto manang ulu na boha on. Kan manang ulu na daringon dohot na dia. Alai sai tadok ma ulu. Di dia hauluon i? Bangga do hita tong di tonga-tonga ni partingkian nuaeng angka ama, tabereng jo damang dohot dainang, bangga do nuaeng angka ama, inanta na karejo, ibana holan na nilapo. Bangga do ibana, inanta mancari laho manuhor sigaretna. Jadi ma na tabereng, sipata molo karejo pe gumodang na sinarina ni ibana sian tu keluargana. Hape molo didok nangkin ama i do ulu na marlapatan, ndada kedudukan non i. Alai pataridahon pe paboa di kepala i do panca indra, na marlapatan ama i ingkon ditatap keluargana, ingkon disarihon keluargana, ingkon dibege hoi-hoi ni keluargana. Unang so paula so dibege hoi-hoi ni keluarga. Ai do inanta tong, ndang adong be susu ni dakdanak inna kan. Paula so dibege, taonton inna muse. Hape molo manuhor tuak, boi do sampe tolu teko. Apalagi molo manuhor togel, songon na nitotohon nuaeng, boi do 70 lembar saborngin. Hape manuhor pulpen ni dakdanak pe marsurai. Alai ma pomparan nangkin di sinarida on. Alani ma didok nangkinan, hamu angka ama, mangholongi hamu ma parnihutamuna. On do ruhut-ruhut ni na dusun denggan di tonga-tonga ni keluarga. Boha do nang hita pataridahon ganup asa saling marsihaholongan di tonga-tonga ni keluarga i, saling melengkapi di ganup ni angka hahurangan halobian. Molo tubu do di hita disi, i ma na niinginhon Debata. Alai masing-masing keegoan di tonga-tonga ni keluarga mambahen sibursiri hasesean. Molo keegoan do ditonjolhon ama i di tonga-tonga ni keluarga, yakin ma hita sega marumah tangga. Nang songon i angka ina. Alani ma, unang be nian masa di partingkian on. Songon na didok di film i ate, suami-suami takut istri. Sebalikna, istri takut suami. Unang be adong. Ai do memang jahat-jahat. Apalagi angka parompuan nuaeng. Molo tar tumimbo do ulaonna sian ama i, bah, horas ma. Sipos na muse tu amanta na. Hape didok nangkinan, habiari hamu ma. Hargai. On do tipak ni idaonta nang di parrumah tanggaon, tarlumobi ma di keluarga ni halak amang ompung parbitua, Tampubolon atau inang na 70 dison. Tontu di bagasan na 33 taon on, mardongan saripe, tontu banyak tantangan yang kalian hadapi. Godang angka hamaolon, las ni roha, nang na baen tu bolon hamu saleleng marrumah tangga 33 taon. Laos dipaungkup ma on tutu on. Tolu dakdanak baoa, tolu dakdanak boru. Alani i ma dapot ma ngolu-ngolu. Na marlapatan di bagasan proses ni parrumah tanggaon i, tontu godang do hamaolon na adong. Laos tasungkun dison sude, rumah tangga ni ise na so hea marsoal. Molo adong sian hita na mandok nangkin rumah tangga nami marsoal ninna, hugesek pe annon ATM-ku, hulean 1 juta. Holan i muse nama isina. Pasti ndang adong. Sude do hita menghadapi persoalan di tonga ni rumah tangga. Alai i do na naeng dohononna di tonga ni persoalan i, naeng ampit do naeng dibarengi nang holong ni roha songon na nidok ni turpukta on, asa unang marujung angka persoalan tu hadirion na mambahen hasesega. Sotung adong pe nian sian tonga ni halak Kristen na mandok. Sirang. Alai ingkon lam ampit do molo adong pe persoalan di tonga-tonga ni keluarga i. Na mangihut marhite sianjur, apalagi angka amang inang. Jotjotan do na marrumah tangga, alai pe sai rohahon inongon. Ndang na mandok rupani ndang ringkot na tua pe ringkot hian. Alani i do jotjot nang hasesega. I do di halak Batak, sai diharingkothon do molo ndang mangoli gellengna, sai mangoli ma amang, mangoli ma amang, sai inna, alai dung mangoli, gabe jalo ni simatuana. Ai ma da, binoto. On ma i tiap ari holan na markutik ulaonna. Tiap ari holan na marmekap ulaonna. Boha do dapot ngolu songon i, na muse kan? Jadi molo adong panatoi pihak ketiga di tonga-tonga ni keluarga, na pasti sega do. Molo hita angka natoras tu angka gellengta, tabaen ma angka na. Halajuon di tonga-tonga ni keluarga i, na pasti ingkon malo do ina i marnida suamina. Unang do antong ala burju hami angka ama, ma posisina i nangkin songon ina, songon ama di tonga ni keluarga i. Alani i ma nang keluarga dison pe di las ni rohanta di bagasan tingki on. I do umbahen didokkon di hata ni Debata, molo tipak do keluarga i di bagasan dasor ni Debata, didok di Jesaya 46, sahat ro di hatubuan i, sai tongtong do dongananku ho, ninna. Sahat tu na ubanon, sai diramoti Debata do ganup angka keluarga ni halak Kristen. Di bagasan i ma di hita na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ala partingkian on pe nunga mangonjar naeng male. Rupa ujung pe jalo taon. I ma naeng dohononna disi. Antong nang di bagasan ngolunta siganup ari pe na taparhatopot ma, tahaholongi ma keluarganta i. Ate. Tahaholongi. Bagi kita suami, kita kasihilah istri kita. Songon istri ni halak tahaholongi nama. Nang hamu angka ina, haholongi hamu ma amantamu. Unang amanta ni halak na haholongi hamu. Ala ganteng, ala mar Pajero, ala mar Mercedes. Sehingga apa adanya suami kita, pasangan kita itu, kasihilah. I do tong, langsung na masa. Molo milioner i ma sahitna marboru-boru, marcuci, babu. Alai anggo di hita on do ma sian i. Amen. I do, do ma sian hita. Boha do keluarga i asa tongtong di bagasan na marhaunduhon tu Debata. Asa songon na nidok ni Josua di 24 na mandok, molo ahu donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Gabe ina soripada, gabe ama na malo ma manganju di tonga-tonga ni keluarga. Nang sian i ma marhite turpukta on. Antong, nang di jaman era industri na paopathon on, tapasiding ma angka na so industri. Tapangke ma jaman digitalisasi, pahembangkon angka parsaoranta. Sotung ma legai nang angka parsaoran, tarlumobi di usaha syukuran ulang tahun Daun Mas on. Nang hita ganup tapangke ma medsos, tapangke ma jaman digitalisasi i, pahembangkon nang usaha ni angka donganta. Sotung taparoa-roa donganta. Sotung taparoa-roa nang usaha ni donganta. Sotung adong hita na mandok ala ni sogot ni rohanta, contohna tu amanta Tampubolon on. Tong tabaen di medsos. Hita sude pangisi ni siborongborong on. Sotung adong hita na mambuat sopo tu Daun Mas da, roa do pangalahon ni inanta i, ninna kan, arga do i, ninna kan, angka parkarejona murhit-murhit sude, ninna i. Sotung taparoa-roa usaha ni donganta. Alai boha do hita memajukan nang usaha ni donganta marhite nang media sosial pe boi pangkeonta i gabe pasu-pasu di hita ganup. Ganup ma hita mambahen angka na denggan nang tarlumobi di tonga-tonga ni keluarga. Amin. Mauliate ma di asi dohot holong ni roham ale Jesus Tuhan nami, dipaingot Ho do hami di bagasan tingki on, tarlumobi di ulang tahun na pa-33 taon on. Dung mardongan saripe keluarga ni amanami, amang ompung ni Patitua Tampubolon rap dohot inang boru Napitupulu. Tongon tutu ale Tuhan las ni roha i dipaojak Ho di nasida saleleng 33 taon marrumah tangga. Godang angka na masa di bolus nasida, na paet na tonggi. Marsikap sori angka na masa i di bolus nasida saleleng marrumah tangga, dipahohot Ho nasida gabe mardongan saripe. Mauliate ma Tuhan, ala tongtong do dipangke Ho inanami inang boru Napitupulu malo marpangonti di ganup di angka silehon-lehonmu, asa dipatongon Ho do tutu nang angka pasu-pasu sian na metmet sahat tu na balga. Alai saluhutna i ale Tuhan, boi tipak songon i, ala dos roha nasida na dua laho pajungjung padimun-dimunhon rumah tangga na pinahotmi. Jala dipatongon Ho di nasida tolu anak, tolu boru. Pataridahon pasu-pasum do i ale Tuhan. Antong lam mangerbang ma nang pangabahan jaloon nasida sian Ho tu angka tingki na naeng ro on. Ho ma na gabe manguluhon rumah tangga nasida sahat tu na ulaon tu na matua muse. Ale Jesus Tuhan nami, nang di usaha Wisma Daun Mas na pinauli nasida on Tuhan. Marhite asi ni roham do on dilehon Ho tu nasida. Antong gabe tau di pasupasum ma on. Laho manarihon keluarga ni amanami inanami on tu angka tingki na naeng ro di ngolu siganup ari. Nang ganup na mamangke Wisma Daun Mas on, gabe tongtong nasida tipak laho pasahaton pasupasu sian Ho. Antong ganup angka na bongot tu wisma on dohot na haruar sian wisma on, tartumpak pasupasum ma ale Jahowa Tuhannami. Antong padao nang angka late elak sian tongatonga ni ngolu nasida, sian tongatonga ni usaha nasida. Asa anggiat ma Ho na mangaramoti usaha nasida on. Asa tongtong ma ale Tuhan, nang Wisma Daun Mas on pe gabe pasupasu tu na humaliang hami. Antong Tuhannami jala Debatanami, songon i ma nang di parianakhon naung pinalumehonmu tu keluarga on, gabe ianakhon na tau na tarpasupasu ma i. Tongtong patuduhon angka hinauli di parange na marhadaulaton jala na denggan. Jala tongtong ma ale Tuhan, sioloi poda, siparsangapi natoras nang angka ianakhon na pinalumehonmi. Tuhan Jesus Tuhannami, nang tipak ni ulaon on pe hupasahat hami ma tu Ho, asa Ho ma na mangunjungi ulaon on sahat tu na simpul di bagasan pangaramotion marhite asi dohot holong ni roha. Antong ale Jesus Tuhannami, tumpahi ma pasupasum di bagasan naung 33 taon keluarga ni amanami Amang Tampubolon dohot inang boru Napitupulu, tipak marrumah tangga, lam mangerbang ma pasupasum tu nasida. Amin. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uang na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Bohai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di naung hubongoti jala huompoi hami bagas Wisma Daun Mas sadari on, hupasahat jala hupanggophop hami ma tu Ho saluhut pangisi ni wisma on. Mulai sian na metmet sahat ro di na magodang, sisolhot aleale ro di angka ariari nasida. Mian ma Ho di bagasan on nang di bagasan Wisma Daun Mas on, asa TondiMi na mangaramoti nasida, na laho mandalanhon usaha nasida on ro di saleleng ni lelengna. Ale Jahowa, songgopan ni hamuliaonMu. Manang ise na mangelehon hamauliateon, i do na pasangap Ahu, jala mambahen lapang, asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni Debata. Sesa dosanami songon panesanami dosa di dongan na mardosa tu hami. Unang hami tutu tu pangunjunan. Palua ma hami sian na jahat. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, Tondi Porbadia, i ma mangaramoti hita on saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna, selamat ulang tahun pernikahan. Gok ni mansam ni ulaon di masa ni habosoonna. Dung i sidung ma ibana patamathon sikolana sian SMA Nasrani Medan. Di masa ni habosoonna, nga tong manggeluti usaha dagang. Nga tong sude diula amang on, martigatiga es, marjajo, kenek motor, Supit. Antong rara pe nimuna. Jala di tingki na mangula i do tubu angka sangkap na uli di bagasan parngoluan. Songon nidok ni natuatua, mata guru, roha sisean. Samping imana manupiri, samping ro marusaha martigatiga buat. Aha ma buatna sian Siborongborong tu Medan, sian Medan tu Siborongborong aha? Mullop do angka ide-ide na denggan, gabe i ma dalan di aman tingki pardamean pardapotan di Tampubolon on, sian tano panas tu tano dingin on. Ai molo bulung i pisang-pisang hita on, pahapan hudo ninna. Asa boi pambungkus ombus-ombus on. Sada bisuk do i. Ibana nidok nangkiningan i, mata guru, roha sisean. Mulai ma imana martigatiga bulung. Hulala piga-piga parombus-ombus na adong di Siborongborong on, tong ma pe sambulung sian imana. I do ra ibana nidok bulung mulana. Di bahasa Indonesia on na manggorom ma daun gabe mas. Daun mas. Jadi pas ma i, mardapot-dapot ma i daun mas gabe tong tu parombus-ombus. Marhasohotan ma amangboru on di taon 1986. Mangalap boru ni raja i, boru Napitupulu sian huta Sangkar ni Huta Balige. Dison do hulahula i nuaeng. Dung i usaha daun mas on pe dimulai tong taon 1986. Dos artina nunga be 30 taon, 33 taon ma usaha daun mas on, jala 33 taon ma nasida naung marhasohotan. I ma songon riwayatna, makana nidok usaha daun mas syukuran ke-33. Jadi songon i ma boa-boa di hita saluhutna, songon kata pembukaan di hita di ulaonta sadari on. Ala nunga ro be amanta bupati dohot angka rombonganna, dohot on di hita saluhutna mangarade ma hita. Songon i nang di hamu parmusik nami, di hamuna ianakhon nami SMP 4 Siborongborong, asa mangarade hamu di tortor penyambutan na ro amanta bupati. Hupatolhas ma ate amang boru, ndang pola huata. Di pilkada pertama na jolo, hea do nihusiphon amang boru tu ahu. Sai anggiat ma monang nian tulangku. Marangan-angan do baen wisma di siporong-porong tulang ninna tu ahu amang. Jadi mulai sian i dung tapangke muse usaha Daun Mas on selama proses pilkada pertama, pilkada kedua. Mauliate ma, parbue ni tangiang dohot pasupasunta i, parhitean ni tangiang dohot na tu Debata, on ma ra amang bupati, songon parbue na tarida, songon sopo na mangolu di borunta. Borunta ma jo hudokkon di ulaon on, amang borunta Tampubolon dohot namboru, boru Napitupulu. Sahat ma pasupasu i tu hamuna amang boru dohot di hamuna boru, singkat ni angan-angan naung nisintasintahonmi na saleleng on. Dison tong do ro tutu amang bupati manggohi gokhon dohot joujou. Nga dison pe nasida, panjang umur ma di hamuna, di amang boru dohot di namboru, jala lam tu majuna ma angka usahanta. Antong dohot on masuk ma hita tu acara na mangihut. I ma kata sambutan sekaligus penandatanganan prasasti usaha Wisma Daun Mas Siborongborong oleh Bupati Kabupaten Tapanuli Utara Drs. Nikson Nababan, M.Si. Dohot hormat hupersilahon hami, amang. I do. Iya, penandatanganan peresmian Wisma Daun Mas Siborongborong. Tepuk tangan yang meriah. Tuhan memberkati. Jam 2 pasti malem. Di amang Tampubolon, di inang sude hamu keluarga, songon i di angka tamu undangan na hadir. Parjolo sahali, atas nama keluarga Ompu Halasan, songon i pemerintah daerah Kabupaten Tapanuli Utara, kami mengucapkan selamat atas syukuran Daun Mas yang ke-33. Kiranya Tuhan yang selalu memberkati usaha dan keluarga. Yang kedua, saya masih ingat betul Daun Mas mulai tahun 2012. 2013, 2014, jadi yang menyuplai semua konsumsi saat pilkada 2013, 2014, Daun Mas. Dan pilkada 2018 juga Daun Mas. Saya nggak tahu nanti apa pemilihan gubernur, apa Daun Mas juga nanti rekanannya. Saya nggak tahu. Mudah-mudahan. Yang ketiga, ada perencanaan kita, Kabupaten Tapanuli Utara, yang sudah dicanangkan pemerintah daerah, juga pemerintah pusat, menjadikan Danau Toba menjadi Bali kedua. Ini tentu harus yang hadir di sini, kalau ada masih lahan, ada tanah, jangan dijual. Tapi pakailah itu tanah lahan itu untuk usaha. Karena di periode kedua ini pengembangan wisata secara khusus di Siborong Borong, kita tiap tahun akan benahi. Dan rencana mudah-mudahan disetujui oleh Bapak Presiden Joko Widodo, kita Palu Utara ini mudah-mudahan disetujui, kita doakan bersama agar nanti ada universitas negeri. Berarti kalau ada universitas negeri, ya, dari sekarang siapkan bikin kos-kosan, homestay, ya. Nah, kita juga mau sebentar lagi keluarkan peraturan daerah bahwa kita Palu Utara tidak boleh lagi jual beli lahan. Jual beli lahan tidak boleh. Tapi pinjam pakai atau bagi hasil. Nah, ini penting saya sampaikan juga kepada kita semua. Unang songon halak Betawi hita. Molo na jolo di Jakarta, disi do halak Betawi tinggal. Alai nuaeng, nga boi hitungan jari Betawi na tinggal di Jakarta. Alani aha? Habis tanona dijuali. Sehingga gabe penumpang ma nasida di Jakarta. Nah, au ndang olo au haduan, maju Tapanuli Raya, maju Tapanuli Utara, alai gabe penonton hita. Gabe tu dia ma hita lawan on, halak Batak on. Eh? Na Batak Kristen muse isi ma manjalo hita. Suku na asing. Maka dari sekarang harus kita jaga. Unang sampe hita haduan, ndang adong bona pasurinta be. Maka saya sangat bangga, sangat senang atas usaha Amang Tampubolon ini, Daun Mas ini. Beliau ini orangnya gigih, saya lihat. Petarung. Padahal bukan sarjana, ya. Hah? Hanya SMA. Hanya seorang SMA, tapi bisa berpikiran jauh ke depan. Ndang pola olo minum tuak. Ndang pola olo marlapo-lapo. Jala ndang sipanganon. Nah, jarang halak Batak songon amang on. Tepuk tangan buat amang. Sukses itu bukan hanya bisa sarjana, bisa S2, bisa bupati, bisa camat. Yang bisa berpikir menyiapkan lapangan kerja, bisa menyiapkan kehidupan buat keluarga, bisa memikirkan tempat yang berguna bagi masyarakat, itu disebut orang-orang pelopor. Itulah kebanggaan saya melihat beliau ini. Maka dua kali ke rumah dinas, harus datang, harus datang. Sebenarnya saya masih harus ada tugas, tapi hari ini harus pulang untuk datang ke acara ini. Ini luar biasa pertarungan hidup Amang Tampubolon ini yang saya lihat, saya belajar. Ya, ini harus kita contoh semuanya. Jadi, tu aha roha hita sisongon na bongak, sisongon na hebat, hape dapur pe ndang martimus. Ah, bahaya itu. Tumangon do biasa-biasa, alai dapur martimus. Lagi zaman nuaeng, ya, media sosial on. Santabi hita garu kauskupanna so boi dituhor, alai naeng mangajari jolma. Naeng mamodai jolma, hape kauskupan pe so boi dituhor. Sai mangkritiki jolma, manggurui jolma, hape sapu tanganna pe so boi dituhor. Sigaretna pe marutang. I pe santing. Jadi hidup yang benar adalah kalau kita sudah bisa memikirkan diri kita sendiri, keluarga kita, barulah kita memikirkan orang lain. Itu yang benar. Jadi untuk itu, hari ini, ini sudah membantu pembangunan daerah. Apa yang dilakukan Daun Mas ini sudah bagian ikut membangun daerah. Dengan adanya gedung pertemuan, berarti itu akan nantinya mengurangi kemacetan. Molo so adong gedung pertemuan, gabe marpesta i dalan. Molo gabe marpesta i dalan, sahat tenda tu dalan. Parkir mobil dia macet ma sudena. Sudah ma masuk tu bandara. Terlambat ma laho tu luar kota. Tor kaluar ma muse kan di media sosial. Oh, ia do ulaon ni bupati on. Dalan pe macet, so boi hami tu bandara. Nah, ini adalah salah satu apa yang dilakukan Amang Tampubolon ini, salah satu bentuk ikut berpartisipasi membangun Kabupaten Tapanuli Utara. Nah, apalagi kalau usaha ini makin berkembang, makin jelas ada pajak yang akan diberikan kepada pemerintah daerah. Ai cerita ini soal angka pengusaha. Udah tuh? Eh? Ise ma dison hamu na rutin mambayar pajak? Martudu ma jo huan. Eh? Ise ma na rutin mambayar pajak ni? Ungkula na so mambayar pajak. Bahwa anu baenonta paturehon dalan. Asa bagak-bagak pake hokmi. Asa hatop. Ingkon sian pajak do da. Ate da. Kan so na pola balga pajak otik do. Alai molo ringgas hita mambayar pajak, pembangunan i hatop ma. Hamu pe nga boi manuntut mambayar pajak Samarinda, Tapanuli Utara. Kesempatan ini saya menyampaikan kepada hita saluhutna, warga masyarakat Siborongborong, ya, patuhlah bayar pajak. Molo amang Daun Mas, nga mambayar pajak te amang, tamba ma annon ate. Nah. Jadi tu hita pe, ba, tapake ma tempat on. Balai pertemuan naung binahen ni amang Tampubolon. Asa tong beliau boi mangurupi pemerintah daerah Kabupaten Tapanuli Utara untuk menyiapkan lapangan-lapangan kerja baru. Sahali nari, sukses ma di amang Tampubolon dohot keluarga. Tuhanta ma na mandongani hamu. Selamat ma di ulang tahun ke-33 Daun Mas. Unang berubah warna, antehon hamu ma i Daun Mas i, pake hamu notaris. Sotung annon adong mambuat Daun Mas dua. Biasa sada Daun Mas seluruh Indonesia. Kan? Ndang binoto haduan da ba, anakta on. Karena mambaen usaha manang aha haduan, boi turunanna Daun Mas, ala adong label. Zaman nuaeng arga do manuan label. Ai songon huida, nangkin mulak sian bandara au, adong huida isi nuaeng, tamba sada nai, ombus-ombus nomor 3. Pas. Holan kaluar sabola kiri, ombus-ombus nomor 3. Ai mungkin tor disertifikathon amangboru anggiat i parombus-ombus nomor 1, ndang adong sada dua tu lili. Nga dilarang negara i, langsung parombus-ombus. Nga kampung, nga i be. Jadi sahali ba, horas ma di hamu saluhutna, dongani Tuhan i ma hamu di setiap usaha, keluarga, tetap rendah hati, amang Tampubolon dohot inang, hamu keluarga, ate da, urupi hamu hami tong pamarenta daerah, tangiang mas tangiang hita. Dongani Tuhan i ma hamu. Horas ma na tarpasahat hami, mauliate ma di hita saluhutna. Merdeka!